Адӕймагӕн фыццаг медицинон ӕххуыс раст куыд бакӕнгӕ у, уыдӕттӕ амыдтой заводы поселочы ахуырдзаутӕн. Фыццаджыдӕр хъуамӕ ма фӕтӕрсой, ӕххуыс ракӕнынмӕ сӕ хъуамӕ алчидӕр цӕттӕ уа. Бирӕ хатт афоныл конд ӕххуысӕй аразгӕ вӕййы адӕймаджы цард. Ныр дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты фӕстӕ поселочы скъоладзаутӕ уыдӕттӕ базондзысты. Сӕйрагдӕр цӕуыл ныхас кодтой сӕ зонд амонджытимӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Адӕймагӕн фыццаг медицинон ӕххуыс раст куыд бакӕнын хъӕуы, уый тыххӕй радзырдтой заводы поселочы 34-ӕм скъолайы ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн. Скъоладзаутӕн алцыдӕр ӕмбарын кӕнынц бӕстонӕй. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕст цы уыны, уый сӕрымагъз дӕр хъуыды кӕны. Сывӕллӕттӕ ахӕм хуызы ахуыртӕй разы сты. Рынчынӕн раст ӕмӕ хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын сӕм ахсджиаг хъуыддаг кӕсы. Абон мӕнӕ ардӕм цы мероприятимӕ ӕрцыдыстут ӕмӕ цы мероприяти равдыстат, уый, ӕвӕццӕгӕн ма ацы сывӕллӕтты рӕзгӕ фӕлтӕр бахъуыды кӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ уыдон сывӕллӕттӕ сты, уыдон суинаг сывӕллӕттӕ сты. Ӕмӕ абон цӕстуынгӕ ӕрмӕгӕй цы федтой, уый нӕуидӕрӕй бахъуыды кӕндзысты, уӕд практикон ӕгъдау дӕр сын уыдис, куыд федтон, афтӕмӕй, ӕмӕ йӕ сӕ зӕрдыл бадардзысты. Ахӕм уроктӕ скъоладзаутӕн сарӕзта ӕппӕтуӕрӕсейон студентон ирвӕзынгӕнджыты корпус. Йӕ цӕгатирыстойнаг хайадӕн разамынд дӕтты Хъараты Роман. Уый ацыд сӕрмагонд ахуыртӕ, уый фӕстӕ та йын радтой ӕвдисӕндар. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм акци фыццаг хатт сарӕзтой, хъуамӕ сын ӕрвылазон суа. Акци дарддӕр кӕцы скъола архайдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ сӕ зӕрды ис фылдӕр скъолатӕ бабӕрӕг кӕнын. Мах бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд программӕтӕ, сты алы кары сывӕллӕттӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг цымыдисаг уыдзысты. Бирӕ ахсджиаг ӕмӕ сӕрмагонд хъуыддӕгтӕ дзы амынд уыдзӕн. Хъуамӕ сӕ ахуырдзаутӕ зоной. Хъыгагӕн, ацы ахуыртӕ скъолайы программӕмӕ хаст не сты. Мӕнӕ ахӕм хуызы факультативон уроктӕ уыдзысты хъӕугӕ ӕмӕ пайда. Специалисттӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, цас фылдӕр адӕм зоной фыццаг ӕххуыс бакӕнын, уас фылдӕрӕн бахъуаджы сахат уыдзӕн сӕ бон баххуыс кӕнын. Адӕймагӕн дохтырты размӕ ӕххуыс бирӕ хатт аирвӕзын кодта сӕ цард. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.